Masibone uba singakwazi ukubhala le fraction u-11 over 25 simbhale njengedecimal. Sizawuyirounda off to i-nearest thousandth. U-11 over 25 ufana no-11 divided by 25. So singadivayida apha sithi u-25 ungena kangaphi ku-11. Loo mpendulo esiyifumeneyo izawuba yidecimal yakho. Ngoba siyayazi uba u-11 umncinci kuno-25, ithetha uba sizawuya kwii-hundreds place nee-thousands, masifake oo-zero apha emva kwedecimal. Ke ngoku singadivayida. U-25 akangeni ku-1, u-25 akangeni ku-11, u-25 uyangena kodwa ku-110. Sifuna ukwazi ke ngoku uba ungena kangaphi u-25 ku-110, ungena kayi-4, ngoba u-4 times 25 ngu-100. Masibhale idecimal yethu phaa. U-4 times 25 ngu-100. Singamayinasa ke ngoku, u-110 minus u-100 ngu-10. Siza kwehlisa omnye u-0. U-25 ungena ku-100 kayi-4 ngqo. Loo nto ithetha uba u-4 times 25 ngu-100. Xa sawuthi 100 minus 100 ufumana u-0. Le nto ithetha uba besingadingi nokuyirounda off, ngoba le fraction u-11 over 25 ungu-0.44 ngqo.